Halleluiah. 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 Calvary pawlpi tawh hih bangin ah hun pha hong pia Topa'n minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. In ka lungdam mahmah cih, hun hong pia siate ahi zongin ah, pawlpi upate ahi zongin ah, kuamah peuh tungah ka lungdamna hong pulak nuam ing. In, hih tak pen, Sia Alhpi tawh ko Calcutta Bible College ah sang kah khawm in ah, ka lawmpa i nasepna phual, ama i pawlpi hong en thei, hong mu thei, bek tham lo in ah hun zang thei dan in ah, kingaihsut ka hih manin ah angtang ing cih tua. Bek tham lo in ah hih takah, pawlpi mite zong hiah Thawn Liante innkuan a kipan, meltheih pawlkhat om mate in ah ka lungdam cih. Tua le, hih sungah, US ah khualzin in ah ka pai kawikawina ah, hih pen a pawlpi tawpna, pawlpi 19na hi in ah, ka zawhna hi. In Karmel mual ah i kahtoh tak ciangin ah, thungen ding i kahtoh tak ciangin ah, pai toto, pai toto in ah tawpna ah Calvary mual pen zawhna a cih dan maw. Kei a dingin ah US Gospel ka paina ah Calvary ka zawhna hi. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Lungdam peuhmah ing ei. In, den in ah ka min gen khin ih manin ah, zi le ta lamsang gen kha lo ih ciang maw. Zi na nei in ah, ta nga nei in ah, ta khat pen tua nungkum November kha 23 ni in ah na khua in ah, amah pen tan 2 sim kum 8 a pha khat hi, numei khat hi cih. Tua hi in ah, ka nu le ka pa tawh, Kawlpi ah om in ah, tu laitakin ah Bethany pawlpi ah kei, youth pastor hi ing cih. Tua teng a tom in ah kei tawh kisai gen ning in ah, tua lo sangkahna tawh kisai in ah 2004 in ah, Calcutta Bible College ah ka papi khit nung in ah Malay panin ah ciah in ah Lai Siangtho sang va kah in ah, 2007 in man in ah 2009 in ah Pasian nasepna sungah lut in, tu ciang dong Pasian na nasem to hi in ah, 2013 in ah Grace Bible College New Lamka ah khatvei M.Div va sin to leuleu in ah 2015 in ah zo ing cih, Pasian nasepna tawh kisai, kisangkahna hi ta leh Pasian nasepna tawh kisai tua dan in ah hong gen ning. In teci ka pan nop khat ah bang hiam cih tak ciangin ah, tutung in ah hih tak kong pai theih nadingin ah Nashville ah om, ka upa Sia Pau Lian in ah hong sap hi in ah, den a Sia Mung Khazi Sen suaisak ding a om loh sam hangin ah kei a om e maw. In Pasian thupha tawh om in ah hong suaisak in ah tua teng khempeuh a ban a ban ah hong sik in ah tutung in ah state 10 va pha in ah tua tak ciangin ah, mi, pawlpi 19 bek tham lo in ah, hun pen hih tak tawh 31 vei khawng ka zatna hi ta hi cih, tua zong, Topa hoihna a pulak hi ing. Topa minthanna hi ta hen. In, i US pai theih nading tawh kisai in ah, kei lampang pan, bangmah gel zom lo napi in ka u Lian in ah hong sam in ah, visa zong, passport zong a nei lo khat bawl tawm in ah ngah lel in ah tua teng tawh hong pai thei ka hih manin ah Topa hong gelsakna hi ci in ah Topa tungah lungdam ko thakthak ing. In, tuni pen i hun zong tawmcik bang, sau to ta in ah, sia thum bang hong kituah kha ka hih man un ah teci panna khawng a kipan, kihanthotna tomnote kinei in ah tua teng tawh zong ciah lehang hun mahmah ta hi maw taw. Ahi hangin ah kei zong, genkhuan ngah ka hih manin ah, hong gen lai ding hi ing cih, tua in tu zingsang in ah i thalak khop nadingin ah kong teel Lai Siangtho, Luka a lian 19 sung, tua takah a neu 1 pan 10 sung teng khat tawh tha la leng cih hong teel ing. In Lai Siangtho bel i theihsa mah bangin ah i telsa mah zong gen kikkik leng zak nop hi lel hi, halleluiah. In ah Pasian in hong telsak nop nak leh na tel theih thu khat uh hong om lel ding hi, amen. In ah, hih a tangthu ka theihsa hi e, a kisimsa hi e cih zong kul lo maw. Pasian in hong zat nop nak leh, hong lawn nop nak leh Pasian in hopihna aw nem kiza thei lua hi cih. Tua ahih manin ah Luka a lian 19 a neu 1 pan 10 in, i bulletin te ah sermon, note lak nading khawng kikoih in maw taw. In kiging tingteng in Lai Siangtho zong phen dih ni leh. Luka a lian 19 a neu 1 pan 10. Tua hong, ken a gingkhia in hong sim ning. A thulu pen ei leh Jesu le Zacchaeus ci hi. Jericho khua ah Jesu lut a, a paisuak dingin khuasung a nawk laitakin Zacchaeus a kici siahdong ukpa khat na om a, amah mihau khat ahi hi. Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah in tuntom khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi. Tua ahih manin amah na matai a, Jesu muh theih nadingin a tot nading lampi gei-ah theithek kung tungah na kah hi. Jesu tua mun a tun ciangin khuadak to-in ama kiangah, Zacchaeus aw, manlangin hong kum in, na innah tuzan kong tam ding hi, a ci hi. Tua ahih manin Zacchaeus zong hong kum mengmeng a, lungdam mahmah a, innah Jesu a tungsak hi. Hih thu a thei mi khempeuh phun uh a, mimawhpa innah a giak dingin Jesu a pai hi, a ci uh hi. Tua ciangin Zacchaeus dingin Topa kiangah, Topa aw, ka neihsa a kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khat peuh khemin a na ka sut leh a zah li-in ka lohkik ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, tuni-in hih innkuan in hotkhiatna a ngah hi. Hih mipa pen Abraham suante khat zong ahi lai hi. Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal a thakin ah Topan i tan ciat a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna nei ni. Itna, sianthona, vangliatna tawh kidim Topa Pasian, nangma hehpihna tawh hih takah Calvary Zomi Tuiphum pawlpi tawh na kammalte simkhia in ah, nangma kha ankuangte lui dingin na hehpihna nong tansak man na tungah lungdamna kong ko hi. Topa Pasian, hih a gingkhia nangma kammalte tuni-in ah nangma awnem ka zakna uh hong suaksak inla, mimal kim a dingin ah Topa ka nuntakna uh khatvei kivel thakin, nangma lamah Topa a thukzaw a zaizaw in ah na na ka sepzawhna uh, ka kalsuanzawhna uh hong suaksak in ci-in, a gen ding pa mahmah hong ompih a, a za dingte tungah zong nangma nasepna lamdangte nong kilatsak ding lunggulhin Jesu Khrist min suan ki-apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Khai le tuni-in ah hih Zacchaeus nuntakna in, Zacchaeus ka cih ciang ka phawk khat om in ah, hong gen pak leng. Khatvei mipa khat in ah ko siate kiangah, no siate mahmah a thumang lote hi uh teh, hong ci. Bang hanga ko a thumang lo hi ding? Lai Siangtho in Matthai ci ta leh no Mahte a cite, Zacchaeus ci ta leh Zekhe a ci teiteite khawng ci na maw? Tua ahih manin ah Zacchaeus mah hong ci tangtang ning maw? En bel i theihna bel Zekhe hi maw ka hih ciangin ah, Zacchaeus mah hong ci tangtang ning in ah, kingaisiam ding hi hang. In, tuni-in ah hih i Lai Siangtho simna tungtawnin ah thulu khat guan nuam ing in ah, tua pen a mangthangte zongin a honkhia ding Jesu Khrist, a mangthangte zongin a honkhia Jesu Khrist cih thulu khat tawh thu ngai le hang cih lunggulh hang. In, i Lai Siangtho simna ah, a neu 10na ah, bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa hong pai hi cih. Hih Lai Siangtho tang pen hih lungdamna thu Luka i gelh sung khempeuh a khaikhawm Lai Siangtho tang khat hi in ah, Mangpau in ah key verse hi in ah, tua in ah hih in ah Luka buppi a deihna gen khin hi. Den in ah hih takah kei a ding in ah u la hi, maw taw, sia la hi, U Mung in ah zong i deihna, maw taw, ei tapidawte i deihna cih hong gen tantan zah khat in ah, a mangthangte a honkhia ding Jesu Khrist, eite mah zong tua bang nasep ding i hihna a khaikhawmpi hih Luka laibu a khaikhawmpi key verse hi cih tua zong gen nuam ing. Hih tawh a kizawi tawnin ah Luka a lian 5 a neu 31 pan 32na ah bang na ci hiam cih tak ciangin ah, tua ciangin Jesu in, cidamte in siavuan kisam lo uh a, cinate bekin kisam uh hi. Mite in a zahtak mihoihte a kisik nadingun a sam dingin hong pai ka hi kei a, mite in a pampaih a kisik nadingin, a pampaihte a kisik nadingin a sam dingin a hong pai ka hi hi ci. Hih takah mite in a pampaih, mataw, tuate sam ding, tuate honkhia dingin ah Jesu Khrist hong pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei le ei kideih khopin ah, ei le ei hoih a kisate, tuate ading a kisik nadingah hong pai hi zaw lo in ah, mite pampaih hoih a kisa zo mahmah lo, vantung gam tawh kitan a kisa zo mahmah lote a honkhia dingin ah hong pai hi. Hih key verse te bang hanga gen i hiam i cih tak ciangin ah, hih Lai Siangtho simna munah zong Pasian vantung gam tawh kitan a kisa ngiat lo Zacchaeus i nuntakna, mataw, tua a mangthang a kipampaih ahihna, tuate a honkhia dingin ah Jesu Khrist hong paina ahihna gen nuam hi hang. Tua in ah hih i Lai Siangtho simna pen Jericho khua sunga thupiang hi in ah, Jesu Khrist pen a mangthangte a honkhia ding ahih zah khat in ah, amah in ah tua a mangthangte hotkhiat nadinga a sep dingte khempeuh mitsuan in ah hong kalsuan in ah, Jesu Khrist i nasepnate khempeuh i et tak ciangin ah Jerusalem manawh ah a pai den kei hi in ah, hih Jericho pen ama lampi ahih manin ah, hih khua ah aman a paisuak ding ahi phial zongin ah, tamtangtang in ah a mangthang Zacchaeus hong zong na hi hi. Tua in ah hih Zacchaeus pen a mangthang a kipampaih ahih manin ah, aman hotkhiat ah tasa in ah hong honkhia na hi. Tua in ah hih Zacchaeus i nuntakna hotkhiatna a ngah zia le ama i kikhel zia panin ah tuni in ah ei kivel thak in ah khatvei thasan lehang cih lunggulh in ah hih Lai Siangtho i teel hi. Tua ahih manin ah Zacchaeus i nuntakna i et tak ciang pen amah pen a mangthang le a kipampaih nuntakna hi. A neu khat le nihna sungah tua kimu thei hi. Zacchaeus i nuntakna pen siahdong nasep a sem hi in ah, siahdong nasep i cih tak ciangin ah tua siahdong i cih limlim pen Israel mite in ah tua hun in ah pakta ngiat lo hi. Bang hang hiam cih leh amau deih lohpi a thagum hat tawh amaute luah in amaute a uk Rome kumpite i khutzatte ahih manin ah, Rome kumpite a muhdahna uh tawh zong mudah in ah, a thuman lohna uh hang tawh zong mudah in ah, siahdongte limlim pen pakta ngiat lo hi. Tua ahih manin ah amau i muhna siahdongte pen minin a kipampaihte ahih manin ah, siahdongte pen a mangthang a kipampaihte na hi. Luka a lian 18 a neu 9 pan 14na sung i et ciangin ah zong tua takah Jesu i thugentehna ah Farisai pa le siahdongpa thugentehna ci in ah, tua takah Farisai pan bang ci hiam cih tak ciangin ah, Pasian kiangah a huaiham, a thuman lo, numei tungah a mawh mi ka hi kei hi. Hua lai-a siahdongpa bang hi lo ka hih manin nang tungah ka nuamna kong pulak hi ci. Siahdongpa bang lo, siahdongpa dana minin hi lo ahih manin ah Pasian tungah a nuamna pulak hi. Tua ahih manin ah tua hun laitakah siahdongte adingin ah hihte pen a mangthang a kipampaih taktakte ahihna. In hih i gengen Jericho khua zong pen i theihsa mah bangin ah, Herod, a lian Herod ci ni, Herod the Great a kici, tua kumpipa i lam hi in ah, ama i khua lian ah om lo in ah, a ni tumna lamah tua takah a lam kik hi in ah, tua mun pen ahih leh Judea gam hi ta leh Jerusalem hi ta leh tua zuatna lampi ahih manin ah sumbawlna ah lampi hoih mahmah khat hi in ah, tua munah hih Zacchaeus i cih pen amah pen siahdong ukpa in ah tua munah a om na hi hi. In Zacchaeus cih a min mahmah zong pen bang hiam i cih tak ciangin ah Mangpau in ah the just, ahih kei leh pure. Amah pen mi thuman i ci diam, a siang cih min a neipa hi. Ahi hangin ah, hih a min pen Zechariah i cih tawh a min a kibang hi ci e maw. Zechariah i cih tawh a min a kibang hi. Zechariah a kitom lawh tak ciang Zacchaeus a kici ci in ah, Zechariah pen mi thumanpa cihna, midikpa cihna. Tua hi in ah hih Zacchaeus pen hih Jericho khua ah thuman lopa, zuauphuakpa, huaihampa cih sen in ah a min tawh kilehbulh in ah hong nungta mawk hi. Tua ahih manin ah tua hun laitak biakna mite in ah zong mawhsak in ah a pampaih mite ahih mah bangin ah, tu hun in ah zong eite kiangah i et tak ciangin ah biakna mi a kici tata khawng in ah a mangthangte khawng don lo in ah, a kipampaihte khawng don lo in, ei teng peuh nuamsa lel in ah, seidei kei lel inah a tuamtuam teng khawngah ki-om thei e. Tuate sia hi ka cihna hi lo maw taw. Inah hih tua hun laitakah biakna mi mahmah Farisaite inah a mangthangte pen nenniam lel inah amau le amau kibiakna mi sak lel inah a om dan inah eite zong i om khak ding pen kidophuai mahmah hi maw taw. A diakdiak inah ei piangthak a kicite, Pasian nasem a kicite inah hih muntakah a mangthangte tawh kisai Jesu inah vei inah a tam tantan mah bangin eite inah zong i vei mah hiam cih pen kidothuai mahmah thu khat hi. Tua maninah Jesu inah a mangthangte adinginah a hun pia inah, Jesu inah a mangthangte vei inah hih Jericho khua a tam lo dingpi hong tam hi. Tua mah banginah tuhun inah zong Jesu Khrist mah inah ei a mangthangte a kipampaihte hong zongzong lai hi. A telsiam dingin Topan thupha pia ta hen. In a nihna Zacchaeus i nuntakna pen, nuntakna inah Jesu kua hi hiam cih a thei nuam nuntakna hi. Amen. Nang zong Jesu kua hi hiam cih na theih nop leh a tel theih nading khuan om ahihna a kihanthawn nuam hi hang. A neu 3 le 4 sung teng panin ah i lak hi. Zacchaeus inah ama i nuntakna Jesu kua hi hiam cih thei nuam ahih maninah Jericho khua Jesu hong pai ding hi a cih tak cianginah ama lampang paninah sep theih ding khempeuh seminah Jesu a muh theih nadinginah na gamta hi. Gentehna khat inah Luka a lian 18 a neu 35, a neu 35 pan 43na ah Jericho khua kiang a mittaw siah dong a, mittaw khutdawh ngena dingpa tawh kibang hi. Tua pa zong Jesu a lampi ah hong pai hi a cih tak cianginah David suan Jesu aw kei hong hehpih in cinah kiko hi. A kiko tak ciang a kim a pam a tengin kham cih tangin kham inah tai kei tak leh nak kiko semsem ahih maninah a tawpna ah ama i lunggulh khop muhna ngah kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah banginah Zacchaeus zong ama lampang pan a hih theih ding khempeuh hi inah na kalsuan inah tua hun laitakinah ulian khat, siahdong ukpa ulian khat adinginah mite muh a tai khangkhang ding cih khawng, singkung kahto ding cih khawng pen maizumhuai mahmah ding hi. Ahi hanginah a kisap nak leh Jesu a muh theih nadinginah a uliatnate suahkhia inah kiniamkhiat inah Jesu a muh theih nadinginah a taipa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah banginah eite in zong i nuntakna sungah Jesu i muh theih nadinginah ei lampang paninah Jesu a om lai-in gupna ni ahih lai-inah eite inah zong i sep theih ding khempeuh sephuai hi lo hiam? Amen. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih maninah Jesu i muh theih nadinginah hong liah, Zacchaeus adinginah a liah pen ahih leh mipite hi mawk e. A tuntomna khawng hi mawk. Ahi hanginah tua a tuntomna ahi zong mipite tuate paninah amah pen tai inah a kisap leh singkungah, mataw, theithek tungah kahto inah tua banginah Jesu a muh theih nadingin na kalsuan hi. Tua inah tuninah zong eite in i nuntakna bang la thei ding hiam i cih tak cianginah Jesu i muh theih nadingah hong dalte khempeuh pen i taihsak kul hi. Halleluiah. Amen. In i lawm i gual i kithuahpihte in Jesu muh nading, i khamit zawk na deuh ding, i kipiak zawh nading hong dal leh taihsat ding hi mawk hi. Amen. A taisan ngam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Bek tham lo inah i et et mataw a tuamtuamte inah i khamit theih nading, Jesu i muh nading hong dal leh tuate zong et loh pah ding hi lel hi. Amen. Bek tham lo inah zu khawng, khaini khawng, i pumpi a ninsak a tuamtuamte inah Jesu i muh nading, Jesu ah i kipiak zawh nading hong dal leh tuate i taihsat ding hi pah lel hi. Amen. Amen. Tua inah tulai inah ei Tuiphum pawlpi i cianginah Tuiphum pawlpi mah tawmcik khat a kiphat lai khol lo khat inah kigen leng maw? Inah i dinmun tawh kituaka ki-om lo mawk e ei Tuiphum pawlpi. Upa khawng hi ta lehang tuibuk khawng muam khaukhau ding khawng peuh a siatai khawng a sa khawng ki-om thei e maw? Zu tawm khat mah sulei tei ding cih dan khawng peuh a ki-om thei mawk e maw? Dahuai mahmah e. I upat le i upat dinmun ah om ding e. Mataw, upa a kicite kuate? Kha Siangtho tawh kidimte ci mawk e. Sagih kiteel ahi ve, 12 nih kiteel hi lo maw? In 11 khat kiteel hi lo, 12 hi lo inah sagih bek hi mawk hi. Tua inah Kha Siangtho tawh kidim upa. Tua inah nupi makaite zong tua bang mah ding maw? Tua tak ciang khangno makaite zong tua bang mah ding. Himah taleh eite inah Jesu tawh i kinaih semsem sem nadingah hong dal thei a tuamtuam teng sem inah awlmawh beek lo. Nengci khat zong phamawhsa lo khawngah i om mawk pen ei Tuiphum sungah i natna lianpi khat ahih maninah tua natna pan a dam ngiat dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Zakhias inah a kisap bangbang inah sem mawk hi. Tua inah Pasian a muh nading, Jesu a muh nadinginah a daltan khempeuh taisan mawk e. Ulian hitaleh dah tai lel hi. Ahi hanginah eite pen ei leh kiniamkhiat nuam mahmah lo khawnginah kiom thei mawk e maw. In i biak Pasian pen lian lua mahmah ahih maninah i kiniamkhiat kei leh ei a dinginah lampi om het lo. Pasian pen i muh zah dinginah kimu ngei lo ding hi. Tua ahih maninah a husa bek kiza dinginah, biakna sung bekah kiom dinginah a husa bek kiza inah a Jesu kimu lo mawk ding hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua inah tuate taisan inah Jesu i muh zawh kei leh zong mataw, kuamah i daltan zawh lo hi. Thungetna tawh Jesu zong ding hi hang. Amen. Thungetna daltan thei om lo. Theithek tungah kahto inah kuamah mah inah Zakhias a dal zawh nawn loh banginah thungetna tawh kahto ding hi hang. Bek tham lo inah tunglam pan a sanna mahmah panah hong kipiasuk Lai Siangtho Pasian kammal tua takah om le hang mataw, tua takah kahto inah sim le hang, Jesu muh nading peuhmah kuamah mah in hong daltan thei lo. Hih Lai Siangtho pen ei leh mi tampi takte in dal sawm ei, phiat sawm ei, phiat zo lo mi tampi takte inah Jesu Khrist muh lo inah nuntakna ngah lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sim in, kuaman Jesu na muh nading hong daltan thei lo ding hi. Amen. Tua ahih maninah Zakhias inah theithek tungah kah banginah ei zong thu ngen ni, a sang penpenna munah kahto ni. Lai Siangtho sim ni, a sang penpen. Jesu theihtheih nadinginah a sang penpen leitungah hong kipia hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih maninah i nuntakna sungah hong liah khempeuh mataw kantan inah Jesu i muh semsem dinginah i kalsuan ding cih a kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih maninah i muh nop nak leh kuamah mah in hong daltan thei lo. Tuni pen gupna ni hi mawk hi. Amen. Halleluiah. Telsiam ngiat a Jesu Khrist a mu dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tua inah a thumna ah Jesu Khrist pen amah a lunggulhte innah tung hi mawk hi. Amen. Nang zong na lunggulh leh nang innah hong tung ding hi pah lel hi. Amen. Tua inah a neu 5 pan 7na sungah i lak inah Jesu Khrist pen amah a lunggulhte tungah innah tung hi cih pen a gen nuam hi hang. Jesu Khrist inah amah a lunggulh vanvante adingin a lunggulhna uh cingsak hi. Lai Siangtho sung i et tak cianginah dam nading lunggulh a, siavuan siamahte tung pan lungkia khin inah kum 12 sung siluang natna a nei a puan mongte bek lawng leng dam ning ci inah lunggulh vanvanna tawh a va lawn tak ciang dam mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Na lunggulhna bangbang nangah nang tungah tangtung ding. A tapa dawi vei inah genthei a bangci dia beidong kisa inah a om laitakinah a tapa adinginah Jesu a va zuanten zong a tapa dawi veina panin a dam. A tanu adingin a va zuanten zong damna ngah mataw, a tanu bang si khin zezen ta leh Jesu in photsak kik mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Bek tham lo inah a mit khuamuh lohna pan khuamuh nadinginah a lunggulhte inah zong ngah hi. Tua ahih mah banginah Jesu Khrist i lunggulh leh i lunggulhna bangbang ei tungah hong tangtung ding na hi mawk hi. Halleluiah. Zakhias inah zong Jesu Khrist lunggulh lamah mah ahih maninah singkungah, ulianpi khat singkungah a va kahtoh liang tak cianginah Jesu Khrist ama kiang hong tun tak ciang, Zakhias aw, manlangin hong kumsukin na innah kong tung ding hi na ci hi. Halleluiah. A lunggulhte in mu hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih maninah a innah hong tunginah mite inah kankuat hi maw. Mite pen phun ngeingai inah hih mimawhpa innah Jesu pai hi. Mimawhpa innah Jesu giak ding kilawm lo hi, tung ding kilawm lo hi. Mi ninte hi mataw, hihte tawh kisukha leng ei zong a nin, amau innah va lut leng amau mawhna a pua hi cianginah hihte tawh kul lo hi mataw cinah mite phun ngeingai inah ahi hanginah tuate inah Zakhias, a mangthang Zakhias, a kipampaih Zakhias Jesu in a gupkhiat nadinginah daltan zo lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah banginah tuninah zong i nuntakna sungah i lunggulhna bangbanginah ei tungah hong tangtung ding na hi mawk hi. Tua ahih maninah Jesu inah hih Zakhias cinah sam. Zakhias min pen deninah i gensa mah banginah ama min pen, a min man taktak pen midikpa hi mawk e maw. Zakhias cih tak ciang midikpa, mi thumanpa, mi siangthopa hi mawk e. Zakhias. Tua inah Lai Siangtho sung i et tak ciang inah Jacob zong Pasian inah a min dong sese e. Na min bang hiam a cih tak ciang aman Jacob cih pen zuauphuakpa, thatang suangpa cihna hi inah. A hiang inah Israel inah na khelsak inah, Israel a cih tak ciang inah Pasian galkap a cihna hi inah, Pasian le mite tawh na kilai khin zo a, na zo hi cihna Israel min na pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua inah Jesu inah Zakhias cihna a muh tak ciang inah, Zakhias cih min a piak tak ciang inah mi thumanpa, midikpa cih a a sam hi ta hi. Ama min tawh kilehbulh in a gamtattat hang inah tu inah Jesu tawh a kimuh tak ciang mi thumanpa, midikpa cih inah a sam hi mawk ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa nong telsiamsak ta hen. Roma lian 4 a neu 7, 8na ah Pasian kammal pen ama nuntakna hong tangtung na hi mawk e. Tua bangci hiam cih ciang Pasian in a mawhna a maisak in a khelhna a khelcipsak mi, thupha ngah mi ahi hi. Topa in a mawhnate ciaptehsak loh mipa thupha ngah ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Zakhias i nuntakna ah Jesu tawh hong kimuh tak ciang a min man taktak hong ngah inah Zakhias, mi thumanpa cih hong ngah inah, Zakhias inah, Jesu inah na inn ah kong tung ding hi na ci. Tua ahih manin ah a inn ah Jesu na tam inah na tung thei hi. Tuni inah zong Jesu Khrist inah eite khat khit khat mataw i inn ah tung nuam e. I kongbiang ah hong kiukiu ahi mawk lam pen a zasiam ngiat inah Topan thupha hong pia tek ta hen. Mangmuhna a lian 3 a neu 20na, kongkhak ah dingin kong ka kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte kiangah lutin an ka nekhawm ding uh hi ci hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni inah midikpa cih inah Jesu inah ei hong sam nuam inah i inn sungah hong lut inah an nekhawm tui dawnkhawm inah om nuam hi. Tua ding inah Jesu a lunggulhte inah tua bang hamphatna tangtung ding ahih manin ah tuni inah Jesu lunggulh inah midikpa midiknu hihna bek tham lo inah amah tawh an nekhawm tui dawnkhawm ding inah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Inah a lina le a tawpna ah maw, in a tawpna ah cih pen tawmcik khat ka ngaihsak deuh pahpah hin maw, in mi dak zaw deuh ci e. A tawpna ah ci ni. Jesu Khrist na inn ah hong tun ciangin gupngah upna nang tung panin ah kimu thei ding hi. Hi e. Jesu Khrist na inn ah hong tun ciangin gupngah upna, Mangpau in ah saving faith, gupngah upna nang tungah hong tung thei ding hi ci, kimu thei ding hi ci. Tua in ah Jesu Khrist pen Zakhias inn ah hong tun tak ciangin ah ama i nuntakna pen kilamdanna lianpi khat hong tung hi. In Jesu Khrist pen ama i inn sungah hong lut tak ciangin ah Kha Siangtho in zong na sem pah hiam? Ama nuntakna sungah kilamdanna khat hong tung in ah tua takah bang ci hiam cih tak ciangin ah amah kuamah sawl lohpi in ah amah le amah in ah bang hong ci hiam cih ah, Topa aw, ka neihsa a kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin a nak ka laksak leh a zah li-in ka lohkik ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua in ah Zakhias in ah ama i nuntakna kilamdanna lianpi khat hong tung in ah mizawngte a pana a laksaksak pa in ah pen mizawngte tungah ka pia ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Topa i nasepna hi. Amen. Tua pen ahih leh saving faith mataw, gupngah upna kilatkhiatna hi. Halleluiah. Pasian nasepna lamdang hi. Tua ahih manin ah piangthak mi khat i hih nak leh pen hih bangin ah kilamdanna i tungah a piang ding hi mawk hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua in ah pianthak nadingin ah kisikkikna, Mangpau in ah repentance ci in ah, tua repentance i cih kisikkikna i cih pen bang hiam i cih tak ciangin ah i bawlsa nate hoihsa lo in ah, hoihsa lo a kap ciang hi lo in ah, tuate panin ah lehkik vingveng, kikhel, lehtat, mataw a hoih lama ta. Tua bang ahih manin ah hih kisikkikna pen hih Zakhias i nuntakna a kimu thei hi. Tua pen Pasian nasepna lamdang na hi mawk hi. A dang khat a gen leng Luka a lian 18 a neu 18 pan 30 kikalah, upa ahi a hau mipa cih khat om in ah, pawlkhat a Lai Siangtho dangte ah a hau tangvalpa cih khat om in. Tua in ah Jesu kiang hong pai in ah, nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin ah bang hih ding ka hiam ci-in ah hong dot tak ciangin ah, Jesu in ah ama kiangah thukham khawng bang khawng na gen in ah, tua takah hihte khempeuh ka zuihsa hi ci. A zuihsa hi a cih tak ciangin ah Jesu in bang na ci hiam cih ciang, tua hi leh na khat na kisam lai hi. Na neihsa khempeuh, na kholte khempeuh zuak inla, mizawngte tungah pia inla, tua khit ciang ka nung hong zui in a cih tak ciangin ah, hih mipa pen a mai mial in ah taikhia hi ci lel hi. Bang hangin ah hih bangah om hiam i cih tak ciangin ah, bang hangin ah Zakhias zong mihau veve, amah zong mihau veve kilamdang hiam i cih tak ciangin ah, Kha Siangtho i nasepna ama nuntakna om lo ahih manin ah, Kha Siangtho in na a sep tak ciangin ah nuntakna kikhel hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho nasepna khutbetna tawh pahtawi dih ni. Tua in ah ama i nuntakna ah bang hong kikhel lai hiam i cih tak ciangin ah, mawhna a siathuai zia hong tel hi lai. Mawhna a siathuai zia tel ahih manin ah bang hong pulak hiam i cih tak ciangin ah, mi na khat peuh khemin ka laksak leh a zah li-in ka loh kik ding hi ci. Tua in ah Mosi thukham ah mi khat in tuu gu in ci. Tuu gu in ah tua a tuu guk pen si khinta, zuakmang khinta, piak kik theih nawn loin a om leh, tua mipa in a zah li-in ah loh kik ding hi ci. Ahi hangin ah tua a tuu guk pen a tuu a hingtang in ah piak kik theih nawn leh a zah li-in loh ding hi ci. Tua ahih manin ah Pasian kammal tawh kituak in ah ama nuntakna mate kipuahnopna, thathak sannopna lungtang hong nei hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei in ah Jesu Khrist i theih i muh tak ciangin ah hih Zakhias tungah a tung mah tawh hotkhiatna hanga kilamdanna, citna i ci diam, khatna, nihna, mawhna siathuai zia tel in ah mawhna pan a kikep ding cih khentatna i nei hiam? Mah tawh ei le ei kisit kik ding hiam? A kisit kik ngiat dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah Zakhias i nuntakna Pasian gam hong tung hi mawk e maw. Halleluiah. Pasian gam hong tung in ah, gup ngah upna hong lakkhia in ah, Pasian it in ah midangte zong it ding, huh ding, panpih ding. Bek tham lo in ah mawhna siathuai zia thei in ah mawhna bawl loh ding, kikep ngiat ding. Mah tawh tuate khentatna hong nei thei hi. Tua in ah tua bangin ah hong pulak tak ciang Jesu in bang ci hiam cih tak ciangin ah, tuni in ah hih innkuan ah, hih innkuan in hotkhiatna ngah hi. Hih mipa pen Abraham suan hi lo ahi hiam ci. Hih mipa pen Abraham suan zong hi lo ahi hiam ci in ah, Zakhias pen upna ah, mah tawh, upna ah Abraham ta hong hi in ah, bek tham lo in ah ci le sa mahmah zong Abraham ta hong hi khawm ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Eite zong i nuntakna sungah hih bang pianthakna i nei takpi mah hiam? Tua in ah Zakhias bangin ah i nuntakna Pasian, Kha Siangtho in na hong sep tak ciangin ah mawhna pan kisik kikna i muhzia na leng zong hong kilamdang ding. Mah tawh den in Sia Mung in a gen dan ah ka pianthak a kipan midangte khat in, midangte khat Jesu khephung tun nading pen ka lunggulh lian pen hi a cih dan in ah muhna kilamdang ding. Nidangin ah a hau mahmah, hauh ding bekbek a lunggulh pa khat hi leh Pasian minthan nading bekbek a lunggulh pa in ah kikhel ding. Mah tawh i neihsa, i tha le i ngalte Pasian adingin ah pia nuam semsem ding hi maw. Tua in ah hih takah ka gen sau nop tawmcik khat ah bang om hiam a cih tak ciangin ah, eite pen piangthak kici in ah, piangthak kei teh kici leng a kinak heh lo ding e maw. Tuang kikhawng kei ding mawk e maw. A kitum geugeu ngam ding hi. Ahi hangin ah piangthak ci in ah Zakhias in ah a neihsate a piak ngam zah, mah tawh, eite i nuntakna ah kiphalna om hiam, mah tawh? Biakinn takpi kikhop ding pen haksa kisa e. Ahi hangah ei pen vantung gam nak tun ngap lua hi zen hi ve. Maw? I tha le i ngalte, i neihsa i lamsa a lang pen hi cih zong hi kei, mah tawh. Va kikhawm ding cih lel ciang na leng dong pen haksa i sak tak ciangin ah gupna, upna, saving faith i cih pen eite tungah kilang takpi mah hiam cih pen tuni in ah Zakhias i nuntakna i genna sungah i deih bulpi tua hi. A telsiam ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A thu dang khempeuh i tel kei zong, mah tawh, gup ngah upna kei nuntakna, Zakhias i nuntakna bangin a kilang mah hiam cih nang le nang kisit a, hih mun pana kitilsa a na kalsuan khiat leh a hampha penpen hi ding hi teh. Amen. Tua ngiat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah, tuni taklamin ah i kihanthotna mah bangin ah, a mangthangte a zongin a honkhia ding Jesu Khrist i cih mah bangin ah, a mangthang a kipampaihte ahi Zacchaeus Jesu in a hotkhiat mah bangin ah, midikpa ci-in ah samin ah bek tham loin ah, ama gam kiphalna, ama gam ama tungah tungsak ahih manin ah kiphalna nei ngiat in ah, siantho nading lunggulhna hong nei ngiat hi. Tua in ah eite tungah tua bang hong tung hiam? Gupngah ing i kicihna, gupngah upna hong kilang mah hiam? Jesu in nang midikpa, midiknu ci-in ah hong sam khin ta mah hiam? Cih tua pen tuni-in ah i kihanthotna hisak ding hi hang. A telsiam a nuntakpih dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. In ah i bulletin sungah omsa mah bangin ah, hun tawpna dong hong kipia hi mah bangin ah, tawpna la dinga i tel, Tedim labu ah 383 mah tawh, kei nangawn hong it hi cih. Tua i din lamin ah lamakaite hong pai in ah, vekpi in ah sakhawm ni. Kei nangawn hong it hi cih. Hih la i sak khit tak ciangin ah, i vekpi in ah, thu ngen khawm in ah, i ki-ap nopna bangbang, in ah ken a tawpna khawm in ah, thupha piakna tawh i hunte mansak ding hi hang. Van. Ai le u le nau, nu le pa, sanggamte, i zak thu om mah bangin ah Jesu Khrist a mangthangte zong dingin ah hong pai ahi zah khat in, Zacchaeus i nuntakna ah a mangthang le kipampaih hi ta se leh Jesu in a hotkhiat mah bangin ah, nang i nuntakna ah zong tuni-in ah Jesu sam in, tuni gupna ni hi. Tua ahih manin ah a piangthak nai lo i om leh tuni-in ah Jesu i nuntakna sam ni. In a piangthaksa i om leh a kipia zo semsem dingin ah ki-ap ni. I vekpi in ah thungetna nei khawm ni in ah a tawpna kim khawm ni. Halleluiah, vanglian Topa. Aw, nangma hehpihna thupha sansak a tuni-in a nungta nangma kam Khrist i nuntakna Topa genin, aw, a mangthangte, a kipampaihte a zong Jesu nangmah na hihna, Topa nangmah in ah Zakheus a min tawh kilehbulh in ah a gamtapa a min man taktak pia nuamin, gupkhiatna ama innkuan sungah tungsakin Topa, aw Topa Pasian, nangmah i gupkhiat ngahna upnate kilangsakin, aw a nuntakna sungah Topa nangmah in ah, aw kiphalna, mizawngte adingin a neihsa a langkhat pia in, aw Topa Pasian, nangmah kiangah cihtak nading hanciamin, aw nangmah kiangah hong ngetnate tuate ka kigenna uh ah, aw Topa Pasian, a za a ngai na tate khempeuh tungah khaici bangin ah Topa hong tuh inla, nangmah in a zah tampi in ah Topa, a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin ah nangmah in ah mimal kim tungah hong pokhiasak ngiat ta in. Topa Pasian, tuni in ah ka zak uh nangma kammal, Topa Pasian, mawk hoih lo in ah, tuni in ah Topa kote adingin ah gupna nei hi. Jesu Khrist kote in ah, kote inn sungah hong tam nuam ahihna, kongkhak hong kiukiu ahihnate tel in ah, kongkhak a hong nai lote in hong in ah Topa, tuni in ah nang adingin ah kiphal zo lo in ah, biakinn kikhop ding takpi na leng haksa a sa, nangma adingin ah kalsuannate ah cihtakna a nei zo lo na tate in ah hih Zakheus i nuntakna tungtawn in ah thathakte a san theih nadingin Topa, ka genkhiat kammalte uh nangmah in thupha hong piaksak ta in. Nangma hoihna tawh Topa hong tuamsak inla, hih Calvary pawlpi adingin ah nosuahna le nangma hoihna mailam kal saupi na paisak zawhna thupha na piakna hong suaksak in ci-in na hehpihna kong ngen uh hi. Na mainuai-ah Topa a ding na tate khempeuh, ko i dinmun ciatciat Topa nangman hong thei hi teh. Topa, ko i kitelna sangin ah nangman hong tel zaw lai na hih manin, Topa, a thakin ah na awnemte hong zasak ngiat ta in. Ka kha mitte hong honsak inla, ka kha bilte hong honsak in. Topa Pasian, nangma thugen khat khit khat ngai in ah, Topa Pasian, hell lam zuan veve dingin ah ka om kha khet loh nadingun ah, a thakin ah nangman hong long ngiat ta in. Topa Pasian, hih USA pawlpi tampi takte, nangma nasem minthang tampi takte, nangma nasem minthang le minthang lo tampi takte in ah, amaute tungah na itna gupkhiatna thute tangko napi in, ka lungsimte uh saksak in ah, Topa, hell lam ka zuat kha khet loh nadingun a thakin ah Kha Siangtho in ah a thakin ah hong lawng kik ngiat ta in. Ko le ko hong kiphawksak kik ngiat ta in. Topa Pasian, tuni in ah ka dinmun uh om mah bangin ah Topa, gupkhiat lungdamna thu ah Topa a sang nai lote in ah zong khamuanna a neih theih nadingin ah, Topa Pasian, tuni in ah hih Zakheus nuntakna zangin ah a thakin ah hong hopih inla, ka tutmun uah, ka lupmun uah Topa, ka om omna uah na kammalte hong zasak ngiat ta in. Topa Pasian, bek tham lo in ah pawlpi sungah makai semin, aw, tavuan tuamtuamte a len na tate mah zong Zakheus kiphalna bangin ah kiphal het lo in ah Topa, a thanem a zawngkhal ka om khak uh leh zong, tuni in ah Topa, a thakin ah hong lawng kik inla, Zakheus mah bangin ah kiphal ngiat, kipia ngam ngiat, Kha Siangtho i nasepna ko i nuntakna a kilang ngiat dingin ah Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, lungdam ung. Nangma adingin ah ka genkhiat uh hih kammalte tungtawnin ah nangma vangliatna, nangma minthanna suaksak ta in. Topa Pasian, ka hun uh a kipat a kipan a laizang a tawp dong hong gualzawhpih na hih man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih hun sungah a kigenkhia Topa Pasian, nangma kammalte hi taleh, phatna lasaknate hi taleh, Topa, ka hihna bang khempeuh Topa Pasian, nangma minthanna suaksak inla, Topa, na mainuai a kilawm lo a kisem kha om leh na mawhmaina kote adingin ah hong kicingsak ngiat ta in. Nangma hehpihna hangin ah hun nong zawhpih lungdamna hong ko ung. Tuni Topa thawhkik Nipi Siangtho sungah Pasian phat ding le pahtawi ding le ama kammalte ah kivel thak ding, thathakte san dingin ah biakinn hong zuan mi siangtho note khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna le Jesu Khrist hong hehpihna le hong tatkhiatna thupha le Kha Siangtho kilawmtatna in tu le a tawntungin ah note tawh hong om tawntung ta hen. Amen. mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.